Hello sopite ho, tuni nikhon jong thusim thah khat ana ngaikhom kit u hite. Tuni i thusim sei diu hi, leiset kichai nunga mihem mi thum, numei khat le pasal ni hi ana sohcha uvin, chule uicha khat jong ana sohcha in, amaho chun ipi ti hinkho ahin man diu ham, ipi ti hung khosa diu ham. Nahet nom a le thusim hi kat le hila ajon chan gei nana ngai diuvin kahin tem uve. Movie kipat na hin, hiche lai gamsunga hin thu aboi jin, kikaptona gal lentah ana um in ahi. Hiche gal a chun leiset a mihem jouse chu ana thi gam tan, ana bei gam tauvin. Amaho thi jou bei jou a chun, numei khat le pasal ni lele hi mun khat na hin ana sohcha uvin ahi. Hiche loi thum jong chun kho ahepouvin, hiti chun akijam jeng uvin ahile, chomkhat jou a chun numeinu chun kho ahin hetan. Numeinu kho ahin het het chun ahung thoudoh in ahile, akom avel a imacha jong ana um talou, hitia chu gamlah tobanga ana um jeh chun alung adong lheh jengin, atijat in apeng jeng tan ahi. Ajeh chu, jan nilhah a amai party a ana che chu ahin, party a kiche a iti dan a hitia hi kium thei ham tin alung agel in, alunggel chu aboi lheh jengin ahi. Hiche nu min hi Mera ahin, Mera jong chun mi khat a khat amudoh lou jeh chun alungdon chutoh ahung dingdoh in, agavah lele got tan ahile, mun khat a chun pasal khat hi ahin mutan. Hichepa min hi Vince ahin, ama jong chun Vince kom chu aga naipeh in ahile, Vince jong chun kho ana he naipon. Mera in akom ahin phah chun ama jong chun kho ahin hetan. Kho ahet het chun ahung thoudoh in ahile, alung adong lheh jengin ahi. Ajeh chu ama jong jan nilhah a party a che a, hitia ahung khahdoh le mun chom bele a ahung sodoh chu alung adong in, ama chun ave lele in ahile, Mera chu ahin mutan. Mera amu mu chun akipah lheh jengin, atha anom lheh jengin ahi. Ahi hi amani hi ucha ahi lhonin, jan nilhah a chu party mun khat a ana che lhon chu ahin. Hitia mi koimacha umlou a amani damsel a akimuto kit lhon chu athahon anom in, akikolto lhonin, anuipoh lah lah jeng lhon tan ahi. Hiti jou chun amanin jong mun chu ave lele kit lhon tan ahile, alangkhat na chun pasal khat hi ana um kit tan. Hichepa jong chun kho ana he naipon, amani jong chun ave ve lhonin ahile, hichepa jong chun kho ahin he kit tan ahi. Kho ahin het phat chun ama jong alung adong in, ahung thoudoh in ave lele in, hiti chun mi athi nunga, mi abei nunga ama asohcha kit ahin chu akipah behseh jengin, alam alam jeng tan ahi. Hichepa min hi Mason ahin ahi. Amaho thum jong akimuto u chu ale lang chun vangpha akisa lheh jeng uvin, akipah thei lheh jeng uvin ahinla, hiche lai leiset muna gihna ding, touna ding, bu nehna ding in anei tapouvin, in anei talou jeh chun amaho akihoukhom uvin, umna thei ding mun kihol u te tin, hiche lai muna kon chun ahung kijotdoh tauvin ahi. Hiche loi thum jong agil u akel thei lheh jeng tauvin, agilkel val phat uva chun neh ding hi ahol uvin ahinla, aga neh thei chu imacha aumpon. Mun khat a chun akingah uvin, hiti chun ahung kipatdoh kit uvin, ache che uvin ahile, gal langa vadung khat hi ahin mu tauvin ahi. Twilong ahin mu phat uva chun amahon, hiche lai mun kiche henlang hile, nga um intin, nga chu kimat a neh jeng thei ahi atiuvin, athao anom thei lheh jeng uvin, hiti chun vadung lang chu ajon tauvin ahi. Amaho jong vadung mun alhun uva chun athao anom uvin, akisil uvin, twi chu adon uvin, akichem uvin, hinkho chu nomtah in amang uvin, nga vang chu amu pouvin, aman thei pouvin. Ahinla amaho vangphat na chun ai ho hi ahin mu tauvin. Ai amu uva chun Mason chu atha anom lheh jengin, ama in adu tah khat chu ana hi in, ahinla Mera le Vince vang chun a itia ai ana neh ji lhon lou jeh chun akidah lheh jeng lhonin, neh ding lunggel jong chu anei lhon pon ahi. Ai ho chu ave ve uvin ahile, ai jong chu ahung tam cheh cheh jeng tan. Mera jong chu ati aja lheh jeng tan. Atijat val na lang chun ai ho khat chun akeng chu ahin pepeh in ahile, Mason chun akeng apepeh pa chu alah apeh in, hiti chun asel alou chun ana chop jeng tan ahi. Mera jong chu mun khat in akitung in, ai in apepeh na akeng maha chu aboipipi jeng in ahile, Mason chun gal a kon chun ave ve in ahile, hiche nu hon alona jeh ahetlou dan u atin, alungset in, khotona neitah chun aga naiphei in, avon chu a-at kehpeh in, atompeh tan ahile, hiche chu Mera in Mison chu lungset mel in aga ven ahile, hichepa hi mi phatah ahinte atin, ahin lungset got tan ahi. Alangkhat a Mera asopipa Vin jong chu agilkel val jeh chun Mison in aneh ai chu aman jong akilah in athemthem chun anen ahin ne tan ahi. Mison in jong Mera keng atompeh jou chun akeng chu achul velpeh jengin ahile, Mera chun anopsah behseh jengin, tol a chun akijam leu jengin ahi. Phat chomkhat jouva hin amahon jong umna dingin kihol ute atiuvin, hiche lai muna kon chun ahung potdoh kit tauvin, ache cheuvin ahile, gal lampeh a in khat hi ahin mu tauvin, in amu phat uva chun amahon jong hiche lai mun chun kiche le neh ding jong um intin atiuvin, athao anom thei lheh jeng uvin, ache cheuvin ahile, insung alut uva chun don ding twi jengcha jong ana umpon, neh ding khatcha jong ana umpon ahi. Hiche loi thum jong ina aum pet uva chun, apolanga kon chun uicha khat hin guhthim in ana ve lhithi jengin ahi. Amahon jong neh ding amu lou phat uva chun apam langin ahung potdoh uvin ahile, gal langa kon chun uicha in hiche loi thum chu ahin hap hap jeng tauvin ahi. Hiche loi thum jong chun uicha in ahin hap hap jeng phat uva chun, uicha khun mun khat a eipui got u hinte atiuvin, uicha nung chu ahin jui tauvin ahile, uicha chun gamlah mun khat ahin apuilut tan, amahon jong aveuvin ahile, gamlah sunga neh ding jong hi aumin, chutilouva twi ho jong hi ana um tan ahi. Hiche lai muna don ding twi le neh ding ho aum jeh, akim jeh chun, amahon jong hiche lai mun dalha louva umden ding chun akigel tauvin ahi. Athao jong anom thei lheh jeng uvin, twi ho chun akichem uvin, akijam uvin, neh ding aneh uvin, hitichun lai mun chun akikhosa tauvin ahi. Phat ache chen ahile jan hi ahung hitan, jan khang hin amahon jong mei akiti uvin, hitichun ipi ham jong akigo uvin, aneh uvin, nomtah chun aum uvin ahile, alangkhat a uicha chu gamleng in ache in, gam a achena chun ganhing hi ahin that in, hitichun ahin choi phei in, hiche loi thum kom umna ahin phah dinga chun aleh lheh in, ahap hap jeng tan ahile, amaho thum jong chun ipi ahap hidem atiuvin, akicha uvin. Hiche phat chun Mison chun mei akidin in, kigumsah tah chun uicha umna lang chu aga naiphei tan ahile, uicha chun ganhing ahin choi ahi chu amu phat chun atha anom lheh jengin ganhing chu alah in, aga sep phei in ahile, khat teni chu akicha lhon in, ale langa neh ding anei tah jeh u chun athao anom thei lheh jeng uvin, Mison chun uicha hin neh ding hi eiga holpeh jiu hinte tin uicha chu ngailutna hi ahin nei tan ahi. Ahinlah uicha chun amaho thum chu angap sung pon, mun gamla tah thing chung khat ahin akaldoh in, la kon chun ave tho in ahi. Aumdan hi uicha chun sa agot jeh a chu sa agamat na, hiche loi agosah, agomin teng leu neh ding chu atin ahi. Amaho jong chun ahin go tauvin, agomin u chun aneh uvin ahile, uicha chu akom uvin ahungin, uicha chu Mera chun sa ago u chu aga pen ahile, uicha chu atha anom lheh jengin, Mera chun uicha chu ahin lungset cheh cheh jeng tan ahi. Amahon jong neh ding aneh jou uva chun, phat chomkhat jou ahin, Mison jong chu Mera chunga chun ahung kitahdoh tan ahile, uicha jong chun ave in, alangkhat a Mera asopipa Vin jong chun amu in, nommo asa behseh jengin chuteni umna chu adalha tan ahi. Mison le Mera jong akichai lhon phat na chun, Mera chun Vin asopipa chu ipi dinga jam ham atin alung akim lheh jengin, ajamna lang chu aga naiphei in ahile, achangseh in Vince ana kitungin, Vince koma chun, ipi dia najam ham, ipi lunggel nopmona nanei ham tin adong tan ahile, Vince chun, leiset a koimacha la um talou, numei nang sehseh bou nahin, kachanga iti ka um jeng ding ham, kahin ngai vale atin ahile, Mera chun Vince jong chun numei angaichat ahi chu ahin hetan, hiche phat chun hiche lai mun a chun Vince chu asopipa chu ahin umkhompi tan ahi. Alangkhat a uicha jong chun Vince le Mera aumchan hon chu aven ahile, adeimo behseh jengin, hiche lai mun a kon chun ama jong ajam tan ahi. Phat ache chen ahile, kho jong ahung vah tan. Jing nikho ahin, Mison le Vince jong chun umna ding in neo khat kisun ding ati lhonin thingtu hi aga la lhon tan ahi. Alangkhat a Mira jong chun a uicha chu vadung chun akisilpi in, akisilpi jou chun ahung phei lhonin ahile, Mira chun thei khat hi amu in chu neh ding hi atin, alangkhat a uicha chun ganhing neo khat hi amu tan, hichu chu tha ding atin, ha del in adel tan ahi. Uicha jong chun adel del in ahile, hiche ganhing chu ahin man kha tan, amat kha chun hiche holoi thum chu apen, amahon jong akihon uvin, akihon min jou chun neh ding atiuvin ane tauvin, hichea chun uicha jong chu hiche sa amat chu anehsah tauvin ahi. Hiche lai muna aum u chu Mission chu athanom behseh jengin, alung alhai lheh jengin ahi ajeh chu. Sa jong aumin, chuti louva neh ding ipi hi atui ho jong ning thet ahi jeh chun, alung alhai lheh jengin, akipah lheh jengin ahi. Hitia aman jong sa aneh pet laitah chun uicha chun asa neh chu aducha in athumin ahile, Mission vang chun apepon ahi. Phat ache chen sun lang ahin, avon jong chu atel lhagam ding ahitan, von dang la aneipouvin. Hiche jeh chun pasal teni chun von hi gam miho von banga kisuithu ding, kikhuithu ding ati lhon tan, alangkhat a Mira jong chun numei ahina kikah a von dang aneilou toh, ama ding jong chu von angai lheh jengin, Mira vang chu amani koma um be lou chun uicha toh akichem lele lhonin, avah lele jeng lhonin ahi. Mission le Vin jong chun anop nop phat lhon le Mira chunga chun akichem ji lhonin, anop nop in abol jeng lhon tan ahi. Ajeh chu numei dang aumlou, ama lele numei ahi jeh chun ama chunga chun lunggel ngapna in anei lhonin ahi. Hiti chun Mission le Vin jong chun gam miho kisemin akisem lhon tan, thal akisem lhonin, gam aleng lhonin, saneh ho akap lhonin, hiti chun same ngen ngen in akivah jeng tauvin ahi. Nilhah khat hi Mira chun nga ni hi akimat in, hiti chu akigo in, alangkhat a Mission chun uicha in sa agamat chu aman abol in ahile, hiche pet don tah chun Vin chu gamlenga che dan chu ahin, ahung lhung bep seuvin ama chun sa lentah khat hi ahin poh in, hiche teni masang chun asep lheh in, hiche hi genthei tah a kahin mat, kahin kap ahi e tin aseiyin ahile, amani chu athon nom behseh jengin, Mission chun uicha in agamat sa chu aga apaimang tan ahile, uicha chun asamat apaimang chu alunggel anommo lheh jengin ahi. Amani athanop jeh u chun hiche sa chu akibol uvin, Mira chun anga kimat chu aneh in, amahon jong sa aikhat chai phat uva chun, ago chai phat uva chun ane tauvin ahile, uicha chun sa chu athum tan ahile, amaho sapohpa chu anehsah anom tapouvin anodoh tauvin ahi. Phat chomkhat jou ahin, Mira chu a imut soh tan, insunga chun alut in a imu tan ahile, apam langa chun Mission le Vin chu akitung lhonin, Vin jong chu Mira koma che ding atin ahile, Mission chun ajah da tan ahi. Ajeh chu Mira chunga chu Vin sanga tou masat ding, kichep masat ding atin ahi. Hiche phat chun amani jong akidel ding chu ahi lhon tan. Vin jong chun chemcha khat akisem, a it tah chu, adei tah chu Mission chu ape tan ahile, Mission chu athanom behseh jengin asol lut tan ahi. Hiche phat chun Vin jong agalut in ahile, Mira jong atha ana nom lheh jengin ahung kichem lhon tan, apam langa Mission chun Vin in apeh chemcha chu aven, adei behseh jengin hanui in anui tan ahile, uicha chu akicha behseh jengin ajam tan ahi. Jing nikho hi ahung hi kit tan, Mira jong vadunga akisil pet chun uicha chun gala kon aven ahile, ahin deicha tan ahi. Mira jong akisil chai phat chun ahung doh in ahile, pasal teni chu sakap dinga, hiloule ngaman dinga ana potdoh lhonin ana um lhon pon ahile, uicha chu Mira koma chen, Mira chu ahap hap jeng tan ahile, Mira chu ale kichat tan. Mira chu ati aja behseh jengin, anung cheche na chun alhu tan ahile, uicha chun abokhum in, hiti chun uicha jong Mira chunga chun akichem kit tan ahi. Phat chomkhat jou ahin, Vin le Mission jong in ahung lhung lhon tan ahile, insunga chun uicha le Mira chu ana kichem lhonin, hiche amudoh lhon phat na chun Mission le Vin jong chu alunghang lhon tan. Ahinlah Mira chu akipah lheh jengin, Mission jong chun uicha chu tha ding ati tan. Atu tan ahile, atukhel in, uicha jong chu alung ahangin, Mission chu tha ding atin, hiche teni chu ahin deldoh tan ahile, amani jong chu apam lang chun ajamdoh lhon tan ahi. Hiche jou chun Vin chu ache phei kit in, aumnau in chu hallhah ding ati tan, mei ahin ahal tan ahi. Ajeh chu asunga chu Mera jong aumin, uicha jong chu aumin. Ahinlah, asopinu jong chu alungset tapon, asopinu toh uicha ana umkhom jeh chun, asopinu chunga jong chun alung ahang lheh jengin ahi. Mei chu atih in, mei chu ahat phat na chun, Mera le uicha jong chu ahung lhaidoh lhonin ahile, uicha chun Vin le Mission chu gamlah chun adel lele jeng tan ahi. Hitia uicha in adel lele pet na chun, Mission chu akisel in, Mission chun thing chunga kon chun akichom lhah in, tuhlih jeng ding, sutlih jeng ding atin, ahile uicha toh akidel lhon tan, akam chu kehpeh ding atin ahile, akehbut tapon, anung langa chun Vin chu ahungin, Vin chun Mission chu akithopi in, hiti chun akam akha chu akao lha lhon tan ahi. Hichea chun uicha chu athat lhon tai. Hitia uicha atha lhon chu Mera chun ahung mudoh tan, ama chu alung ana lheh jengin ahi. Mera jong chun hiche teni hin eitha teitei lhon ding ahitai atin, ama jong atijat toh ajam tan ahile, hiche teni jong chun Mera chu mat ding atin adel lhon tan ahi. Jing nikho hi ahi kit tan, jing nikho ahin Mission chun Mera chu ahin man tan ahile, anung langa kon chun Vin chu ahungin, Vin chun Mission chu kidelpi ding ahin ti kit tan ahi. Ajeh chu amani jong numei dang aumlou hijeh chun, numei khat Mera chu akichu lhonin, ahat jojo chun akichenpi jeng ding ahilou le free tah a alhatpi jeng thei ding ahijeh chun, amani jong kidel ding hi ati lhon tan ahi. Hiti chun ahung kidel lhon tan ahile, ajojo na chun Vin chun Mission chu ahin that tan ahi. Atha jou chun Mera le Vince amani ucha bou chu asohcha lhon tan ahi. Amani ucha bou ahi lhon phat na chun nomtah in lungmong sel hin, hiche lai mun chun acheng lhonin, neh ding hoi akilo lhonin, hiti chun ahung kikhosa lhon tan ahi. Hichea hin a movie jong akichai tai. Tuni ithusim uva, leiset kichai nunga ahing ho chu mi thum hilouvin director pa puma mi li ahiuvin ahi. Chule hitobang film chu atho dingin natem u hen lang hile, nanom diu vem, nanom hih diu vem? Comment a hin sei ding uvin kahin tem uve. Thusim ajona chan ahin ngai jouse nabonchau chungin kipah thu kahin seiyin, thusim thah ahung kit tokah sen ana ngah jing uvite. Thusim akichai tai.